Maligo ng San Juan eh, Pakiting. San Juan ito nila bitaw. Laban BB James ng Ispamas. Ano? Ispamas, ito naman siya ito, Skansim. Hindi mo na pwede nga nagupit Ispamas, God. Gago, di ka chiba. Ay, irid lang ka, God? Irid lang ka ba? Irid lang ka ba? Grabe na lang, dudong-do. Gwapo lang takit istorya na ko Ispamas, scholar shipping. Ano sila? Puro na sila na yung pangalan. Ikaw, ikaw na kayo pangalan pero na-expire na. Sa una, ito kag Manila, BBB edition, pwede. Gwapo ni bay. Gwapo na, makuha na maligon. Gwapo na kontra bay. Pwede ba niya pang college? Hindi mo na pwede Comeback BB James man ni comeback BB James. Sunal na mo na. Nya, maligon man na, naman yung pangalan sa Digos. So, take ka. Malo na pa 3 scratch. Nya. Maligon man eh. Ay, way swerte bay. Way swerte bay, way swerte. Daog na. BB James, come back of the return.